Añára fuzí aindóre eén buzí, ite fonná foribó, itará bebsai goríbo. Eén no, bebsai gorí dibar fonná mazé diya foribó, ubai fonná diya foribó. Añára duk mehénot goríyore decór mazé beci sompotti zurailam, fuaindóre elóm no forai, foraibólla kucíc no di. Kintu aksar last becór mazé añárattú hariyóre dase decán loiyóre, añára zatir loiyóre, aijja añára nakor siyan sukor faní aiyóre, añára dec hára ói giyói. Kintu zetará mehénot goríyore dase, cótkora 5,000 maincé dase elóm fori faijjíl, Allah toufik dil foijjíl. Ítara aiyóre, ere alhamdulillah cúndor elóm yián baki asé ki nai ze. E sistem hári loi faijjé né? Elóm hoóde yián óiye de yián lóti hobor foijjonto baki tákibo. Elóm hoóde yiáne one óiye de yián lóti jonnot foóñsa dibo. Elóm hoóde yiáne óiye de yián lóti honó uggúa maincóre hóti gorónottú, nuksan gorónottú basaiyóre sóiyi rastar uore foóñsa dibo. Alhamdulillah, Allah pakor beca beci cúkuriya. Yá baade añí onoráre abar cúkuriya zanair. Onoráre añí dekíyore beca beci kúci lager. Añárar decótta bekkúnore aijja ekkán elómor muhábbot loiyóre aijja decót no tákileyó ar nizor arekkán zagat óileyó nizorá bekkúnore fikir ekkán loiyóre dase ekkán hotálla bóle e bekkúne aijja añára zoma ói faijjí de ek cómot loiyóre. Yián beca beci añárar dase mehénnotor zoriya, Allah taala toufik zoriya óiye bóli acá gorí. Allah pake dase añárar endilla bála mojlisor mazé hámica hámica aiyóre endilla nizoré dase, nizor koumolla báfa sinta goríyore Allaré razi gorí zaibolla toufik ata formok. Tóile Allah pake foila cúrur mazé din yián de feçáiye de Kuran Córifor de nobir maiddóme. Tóile nobiré sóbot diyé Kuran Córifor loiyóre. Kuran Córifor foila cúrut ayat nazil óiye de íba Sura Alok buli hoó. Kuran Córifor foila cúrut ziba sura nazil óiye íbar nam ki? Alok. Te Allah pake Kuran Córifor sura íbar mazé imanor babote hotá no hoó foila cúrur mazé. Jihador babote hotá no hoó. Namaz foribar babote hotá no hoó. Duniyabi nezam, muamalat, muacarator bútore honó ekkán hotá no hoó. Foila cúrur mazé lofzó ziba Jibril Amin aiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore foila cúrur mazé ohi aiccé, ohi lofzó íba ki hoiyé? Iqra bismi rabbikal-ladhi khalaq. Iqra mani read, O Prophet, with the name of your Allah who created you. Mani, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, one foro, lofzó ki hoiyé? One foro. One Allar nam loiyóre foro, ze Allaye onore foida goijjé. Ere lofzó ki ainné? Foila cúrur lofzó Allah ohi de feçáiye de tamam Kuran Córif 30 farar mazé lofzó honnúa ainné? Foro. Tóile fora baade honi nai fare de, iman, namaz, ruza, zakat, duniyar Islam dormo Allah foijjonto foóñsai di faribó de, duniyat soli fariyum de, iín kiyór foro? Eén hoódde foriso ki diye de yiántu? Ayat córif íbar zoriya, foila cúrur mazé Allaye oinno hotá no hoi, forar hotá hoiyé de, Kuran Córifor ayat íbar zoriya buzá zadde fora age. Fora sára Allaré yó sini no fare, fora sára, lekáfora sára duniyar honó ekkán muamala ói no fare. Tar onora beca beci zate zano, elóm hoóde yián beci kimoti, fora hoóde yiánore hoóde elóm. Aijja zodi Kuran Córif fori zodi no zainto, íbar motin zodi soli no faittám, añára Allah foijjonto foriso no faittám. Ze endilla buzurgane din ókkol hoiyé, elóm sára Allaré sini no fare. Endilla elóm sára duniyar mazé honó ekkán ciz sini no fare. Hár Allah taalaye mohlukat foida goijjé de bútore, fottí ek mohlukore Allah taalaye háibolla rizikor foida bebosta gorí diyé, endilla táibar zaga yó bebosta gorí diyé, endilla de asé, nizor háyat ziyán asé, yían mazé córiyot motabek biya cádir zetará upojukto asé, tará biya cádir bebosta gorí diyé. Kintu ei januar mohlukat zedún januar asé, inor bútore insán edde oinno zatir forak sirif kiyán hoilé elóm man loiyóre. 18,000 mohluk buli hoór ek zagar mazé faa giyé de. Ibár mazé, ibár motabek mohlukor januar zin asé, inor bútore januar loi, insán edde oinno koum loiyóre, mane forak ki óiye de elóm man loiyóre. Zendilla niki, antóile só, insáne háfiya goillé, óde januari háfiya goré. Insáne dase gúm za, insáne bare. Endilla januari só fua biya, giriya bac goré, insáne goré. Ín loi insán loi honó bec kam asé né ze? Nai. Tóile ki, sirif honnán loi bec kam asé de, elóm man loi bec kam. Kiyá? Oinno januar ókkol zenne ki goru, sóol, bibinno januar asé, ín yó bekkún goré. Kintu insáne honnán akol ziyán diyé, elóm ziyán diyé, háttun nai yián, januarottún nai. Te etolla buli, elóm yián añárattú foron, foron nan, Rosulullah sallam hádis ma hoiyé de, foroz. Hoddúr, zeddúr háram hálal sini fare eddúr. Tóile yiánor mazé alaiyó, hóde añára duniyabi elóm yiánoré sira gorí rakí, akérator elóm yiánoré dase fora foitto hoiyé de, en hoiya. Thík asé, duniyabi akérator elóm yián hámaka fora foribó. Tolobul ilmi forizatun ala kulli muslimin, engori hádis córif aiccé. Kintu yiánor akérator ami yiánore sinte, añáráttu duniyar elóm ot yiánore dase fúañti add gorí diya foribó. Bel uçér, bel yiánore banaiyé de honnúa? Allah. Gasore foida goijjé honnúa? Allah. Doriyare foida goijjé honnúa? Allah. Kintu sis yiánore sáñs lore milai zodi, elóm loi zodi Kuran Córif loi no milaile córiyot loi, manúic íba completely elóm íbar bútore hásil no. Mesalan, aññí hoi, aññí foila cúrur mazé Arobi elóm no foitté Bormis elóm foijjí. Bormis elóm fori baade, añáttu fúañti din yián foriyóre aññí 10 kelas fas óiyi. E bosór ar madrasa mane 10 jomat. Toi 10 kelas fas óiyore aññí kolejot giyí. Kolejot zai fiziks mejor loiyóre aññí aisé de foila bosór zai faijjí, baade dusra bosór second year or mazé ar zai no fari, complete gorí no fari. Uán hoite hoite abar en toi ere madrasare Hathazari madrasa mari doura céc gorí ore dase, yíanottú din yián mane decót zaire aññí ki talim di, alhamdulillah, eriya dase de madrasat talim dir, iskulot talim dir. Tóile uán hoite sadde, ek dahót zodi foille, yián ki óiye fán óibo, añárar hotá mare hoó. Ek dheikka dholonore fak karaile, ek dheikka hoó zade. Íba fuán hoó no za. Tóile duniya yiánore zodi insanottú zodi Allah de Rosulore sinte bana hoddule, manúic íbattú sáñs ó laibo, teknoloji ó laibo, manúic íbattú Kuran hádis de must be laibo. Toi din yiánore zodi milaile, toi ki bone de? Ekkán notija bailo de. Yá yó añára loi, onára loi, ustad de ma baf loi zodi milile, fuain ekkán notija añárattú bála bála ekkán gulaf fúlor nan de asé, kimoti sis bair óibo. Te tolla buli elóm, endilla Abdullah bin Umar hoiyé de hondilla, onora allimu auladakum. Onora fuainsoré, onora hámaka elómor cíkka ta do. Adobor, wa addibuhum, adobor cíkka ta do. Tóile en ódde óile, aijja ekkán gorí añárar society mara iyala. Yáde amfam hotá óile añárar society mara iye. Duniyar mazé honó cize powerful ói no faribó, mane sirif ek ustad, ek holom. Ek hátor mazé holom tákile, ek hátor mazé ustadore hát loile, zendilla zeto boro powerful óibo duniyar mazé, íbare manúic fua íbare honikka lari no faribó. Dóro, far uggwá asé, far uggwár mikká hoddúr height, uñsol hoddúr. Yá tor Allah banai bacce mare tin double height hemmikka muror mazé di. Kiyá? Óttor hemmikka dóro. Tiyá yó, e manúic zibáttu asé, íbattú elóm zodi táke dóile, íbar height faror dóilla uñsol, zeto boro tuáñ aibo aiyók, faror honódin ki gorí no fare, tuáñre loi zai no fare. E elóm asé de manúic inore zeto boro duniyar dúha dibo dók, zeto boro duniyar fókkar aibo goi, zeto boro duniyar mar gomra aibo goi, manúic íbare lari no faribo. Agor ese manúic íbar, mane, bodir etebare, gar etebare komzur óileyo, kintu Allah taala íbare elóm diye dóile, elóm dan goijje dóile, íbare honikka lari no faribo. Etolla elóme ki dahá, sóiyire goltire buzá. Endilla ekkán ciz, aijja Allah taala añárar maholor mazé, hás gorí añárar decóttu aigiyé goi, aiyóre ehón añárar fuziyan halot beci nazuk. Añárar decór mazé fursa fonná baraitó no de sorkare. Andele cótor mazé 500 fuare asé ki, fonná forai faijjé de. Iskul, madrasar suzuk subida no accíl, toufik no accíl faijjé de. Ar kessú maincé fonná forai. Toi elóm ódde en ciz, ze ciz foraite, elóm ódde foraite, tuáñgore forai faribo, goribe forai no faribo, en no. Cúndore forai faribo, halaye forai no faribo, en no. Koum forok nai, zati forok nai. Yián ekkán ciz Allah taalaye zibáye sa íbare de de, endilla gorí ciz yián raikké. Yián har har di raikké, mehénnot de nizor koum, nizor ma bafor hátor mazé elóm yián di raikké. Hodún ciz Allaye raikké, rizukor zimma hone loi raikké, Allaye loi raikké. Hayat moutor zimma hone loi raikké, Allaye raikké. Gat sehet de aram biaramor zimma hone loi raikké, Allaye raikké. Kintu elóm de akhlakor zimma añárare di raikké, añárare ektiyar di raikké. Yián añárattu gora foribo de. Tetolla añárattu añárar fuziyan dóre ehón hás gorí Bormáttu aiccí de aijja prai de asé 8 bosór over ói giyé goi. Te añárar 8 bosór ze gura fua uggwá, 8 bosór ze fua uggwá ere aibá de, fua íba bosór mazé ehón aiyóre dhoóñr ói giyé goi. Ehón íbaye duniyar de asé kessú de asé no siné. Elóm, no salam zane, no kalam zane, no ma baf siné, no ustad siné, no dórmo siné. Toi endilla ekkán hók, haram, halal, e ciz no siné. Tetolla buli, yián kiyór harone ói zargói? Fua íba elómottu maáro no zane hoó de. Ar añára elóm forai, hoó de añára elóm forai. Cótor mazé antóre cótkora 10 fuare fonná forai de. Cóte cót zetodin foijjonto fonná no fore añárar fuziyain de. Cóte cót zetodin de elóm cíkka dóla boni no fare, etodin foijjonto añárar somaj, añárar koum, ibá asé, sóiyi mare foóñsi no faribó, endilla andár mare táa zagói foribó. Ótolla elómor hókore cíka, elómot asé sóiyi rasta dahái de, ótolla buli añárattú añárar beci pabondir sáte fora foribó. Añárar fuziyain de em budi, itara fonná, iti fonná foribó, itara bebsai goribó. En no, bebsai gorí di fari fonná mazé diya foribó, ubai fonná diya foribó. Añára duk mehénnot goríyore decór mazé beci sompotti zurailam, fuaindóre elóm no forai, foraibólla kucíc no di. Kintu aksar last ai beccór mazé añárattú hariyóre dase decán loiyóre, añárar zatit loiyóre, aijja añárar nakossíyan sukor faní aiyóre, añárar dec háraf ói giyói. Kintu zetará mehénnot goríyóre dase, cótkora 5% maincé dase elóm fori faijjíl, Allah toufik dil foijjíl. Ítara aiyóre, eré alhamdulillah cúndor elóm yián baki asé ki nai ze. E ciccán hári loi faijjé né? Elóm hoóde yián óiye de yián lóti hobor foijjonto baki tákibo. Elóm hoóde yiáne one óiye de yián lóti jonnot foóñsa dibo. Elóm hoóde yiáne óiye de yián lóti honó uggúa maincóre hóti gorónottú, nuksan gorónottú basaiyóre sóiyi rastar uore foóñsa dibo. Endilla ekkán cizolla buli añára Allah, enna ekka elómor mahól kaim goijjí, ziyánor nam de iskul, yián honó aijja honó organizationottú, honó ekkán, honó dhahottú support loi no, añárar koum, añára dase, yiánoré dase, musaada hísafe, mani sedanna hísafe, añára fonná foijjí, Allah taala inor hukuk añárattú, añárar koumoré diya foribó. Engori ze zeddur wani eddur añára dase mehénnot gorí mili zuli goijjí, kintu cis yián boribo de hotte, añárar fuaindor maa baf zetará asé, ítara loi zodi ustad, mastor ókkol zetará asé, ítara dini dake zodi milile ekkán notija bairibo de. Zen niki dana uggúare, dana loi edde, 500 meçir mazé zodi dile, to gasór sara fúçe de. Dana gasór kuththar bútore bori raile honódin ki no óibo, sara no fúçibo. Ar meçiyo bana gasór kuththar fúçai no dibo. Tóile keén gora foribó? Dini gyan mila foribó. Etolla añára loi, onora loi, forok sára dini gyan mile zodi, añára, añárar fuaindóre zodi cíkka dibolla lami dóile, incálla, añára duniyaittó cánti faiyum, ahérattó cánti faiyum. Añára tar honó cizor ocánti no tákibo. Añárar dec nai falla, añárar rizuk homai félar, hána homai félar falla, añárar en gori félar falla, en no faribó. Añárar honó koume domki diyóre, añárar dase obuza banai no faribó. Endilla óile incálla añárar fuaindóre añára fonná forai faijjum de no de. Bekkún razi así de no de. Saide ekkán hát tuli tuli de. To añára duizon, ek blokottú dui sair zon manúic aiccí, kintu tamam aró beci manúic tái giyé goi. Kintu añí acá gorí de dui sair zon ine añárar message yiánoré, hás gorí añárar school, Edu Palace High School camp 10 or mazé, endilla D block, main block, D block de, F block mane añárar school yián asé. Añárar to honó bainná school nai, añára maincór hañsar góror mazé, endilla asé gura school or mazé, endilla duk hosto gorí fuaindóre boá gorai gorai añára nizosso bela bút ókkol zohar gorí forair. Te hísab gorí onora bekkúne zodi sinta báfona yián gorór bóli hoódde óile, yián añárar fuain endilla goródde, yián ekká mahól, yián añárar khet. Maincé bebsá goródde, duniyar ekká business goródde, iín ítarar khet, kintu añárar loilde añárar school khet. Ótolla bóli, arekkán hotá, main hotá, añára ze thiañgín niki aijja biya cádir mazé bec cúna di, bec hóssa gorí, oinno mahólor mazé bibinno bekar hóssa gorí félai. Ei ciccínottú añára 10%, cóto zodi 10% zodi thiañ añárar school madrasalla bóli zodi hóssa gorí fari dóile, añárar zibonor, fura zibonor gorifor maze zibá thiañ di fori no farer, íballa ekká rasta kúli diya fán óibo. Sodka jari óibo. Añár hotá onora buzí faron né, hotá de. Añára thiañ foicá ziín niki bekar hóssa gorí félai, añára to bekar hóssa gorór mane Allar hañsé zuab diya ki gora foribo. Étolla bóli añára bec hóssa no gorí, beci dami ciz no loi, nizor fuaindóre dase cíkka dibolla, nizor dháke gorib guruba asé de, índore cíkka dibolla, obuzar maincóre buzáiyore dase elómot aníbolla, tóile añára ekkán rasta kúli di, ziyán niki añárar school, madrasa, endilla añárattú zaga loi bebosta nai, blackboard or bebosta nai, holomor osubida nai, naki mastor uggúa milai no fare nai, ei ciccán zodi añára muhaiya gorí zodi bekkúne sinta báfona goille, añárar fuain incálla entú nur bair óibo, entú dase bel comkaman comkibo. Elómor bel hoóde yián, elómor nur hoóde yián uçíle duniyar bel yián andár ói zaibo. Hotá kiyal goijjó né hotá ni? Ótolla hotá beci ekká lamba ói giyé goi, onora añár hotá ekká buzí no faille de asé, maf gorí diyo. Kintu kúlasa añí uán buzái saidde, Allaré sinti elóm lagibo, Kuran nazil óiye de cúrur mazé fora loiyóre, duniyaré sinti elóm lagibo, nizor hók halal sinti elóm lagibo, elóm sára honó kessú ói no faribo, elóm sára ón mani ekkán janola oinno ciz loiyóre ekku loi zaibo goi. Endilla añára fuaindóre elóm forai faijjum no de, ene basá no goijjum. Ibá morotfua fonná fori fare, ibá maiyafua fonná fori fare né, en nai. Dine zonottú hók raké, hás gorí añára hattú óiye de. Maiyafuain to né, añára maiyafuain zodi cíkka elómdar óile, ítara añáráre maar feçor mazé 10 bosór, maar feçottú er kulor mazé 10 bosór, 7 bosór, góror mazé goijja goijja táki de. Mai bái zodi añáráre uggúa alif, uggúa ba, uggúa ta, endilla A, B, C, endilla ekkán akhlak, salam, dua, kalam, iín zodi cíkka dóile, foila cúrur ustad de asé añárar maa no né. Te añárar maye zodi cíkka dóile, añárar fuain bála ói aibó diba. Foundation ustad de holla. Étolla bóli añárattú maiyafuaindóre beci priority diya foribo. Añára yián mazé hás gorí fonná fora zar bútore maiyafuaindóre ekkán kutai deki añára koumottú hom foraitó sa. Maiyafuaindóre fonná forar mazé córiyotor mazé nazayes no, córiyotor mazé jayes, córiyotor mazé ejazot asé, elo goijjé yián. Kintu juan óiye dóile, tuáñr fordar sáte cózur loi fonná fori faribo. Te ehón añárar gura gura fuaindóre kiyólla góror mazé bondo gorí rakír. Ebbe añtur ók, añdá ók, leng ók, ítarallá fonná foraibólla añárattú system asé. Ettór kiyólla añára ki goijjum? Fonná foraibólla bebosta goijjum. Onora hás gorí de asé añára Aró hoóidde, aijjó buzá no táki, añáráttu elómman foráibar baade sairó dháhor rasta bon ói giyé goi. Mane sirif elómman rastagán ekkán asé añáráttu, yiánor ekká añára bekkún giya gorí sai. Incálla, añára eddin kamiyab óijjum, añára ar zonor de asé hotá hoibálla gulam no boniyum, añára eddin de asé ki boniyum, azad boniyum, mastar boniyum, añára sarben no tákiyum. Incálla farim né de? Te añár hotá eddúr, añár hotáttu honó hoddé aib faile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.